Hello loite ho, welcome back to Lenpu Chongloi the Storyteller. Tunia thusim isei diu hi lungset umtah ahin. A film min chu ahile What Dreams May Come akiti. Ipi le thusim isei pat masang uvin, hiche channel a hi first time nahile like, subscribe le share nabol ding kitem uve. Ahile thusim chu sei pan tau hite. A thusim kipat pat chun pasal khat Chris kitipa hi, gollhangpa hi twi chunga, kong neocha chunga akiho pet hi kimun ahi. Chupet tah chun Chris chu akhodah in, aga lang khat lang chu aga ven ahile, nungah khat hi aga mupil jep in, akihoupi in ahile adeicha doh tan, hung kingaidoh lhonin ahi. Hiche numeinu min chu amin Annie akitin ahi. Hichu gangchel in akingai lhonin ahile, gangchel in kichenna khat, marriage program khat chu aneipe lhon tan ahi. Gangchel a kichen jou lhon chun, gangchel in cha ni, numei khat le pasal melhoi tahtah ni hi anei kit lhon tan ahi. Tichun kipah le thanom tah in insung chu asem khom lhonin, insung nom akisoh tai. Ahile nikhat achate ni school van a ahung kile niu hin, agari u chun accident atoh in, hitichun accident a chun amani jong ajaovin athi lhon tan ahi. Chuphat chun Chris le ajinu jong akap tai. Alai ana na akisih in, achate ni chu angai behseh in, kicheng thah lih le insung nom kisem hen kiti ahi ti tai tin, ajinu toh chun achate ni thikong chu amasanga chun aga ve lhonin, akap lhon tan ahi. Chujou chun phat ahung chal chal in ahile, kum 4 lang chu ahung che tan ahi. Chris jong chu doctor ana hitan ahi. Hitichun chana damlou ho chu manbei tobang in ave jin, lungset tah in ama cha bangbang agel in chapang asin ajan ho chu apontho lheh in ahi. Nikhat hitia mi ajan pet tah chun phone call ahung tan ahi. Ama jong koi ham tin aga lan ahile, phone hin bol chu koima dang hilou, Chris jinu Annie chu ana hitan ahi. Chris jinu Annie in jong, kei ngei ngei ipi nabol am, naboi am, tin khuchang in ahin dong tan ahi. Chris in jong adonbut in, kaboi poi boi, ipi ham nasei nom chu sei in, tin aga le donbut pei in ahi. Chuphat chun Annie in jong, asa kei vang katha se val e, painting tunia exhibition kabolna diu, painting chu ahung vai gei jin tuni kahung gei dei tan, ka program u hi flop ding nom tai, tin aseipeh tan ahi. Chuphat chun Chris jong, ahile ina nang na paint ho chu gatahdoh kom tang a koi kom tang, nang ipi painting them mo ngap lou, nang chu hoi jeng chu miam tin asei in ahile, Annie in adonbut in, chuchu iti thei dem, ka painting u si ina um a tua kingaicha tin asei in ahi. Chuphat chun Chris jong, ipi le chomkhat nang a in kin natoh hin cha in katin, kin lai mun a chun hung thah tange tin asei tan ahi. Chuphat chun Annie jong akipah lheh tan, kajipa mama hi, kalunggel, kalungboi pet tuh tin asei pha kei in ahi. Alangkhat langa Chris in jong a patient ho ajan chai chai chun gangchel in in langa ajinu painting la ding chun aleng jel got tan ahi. Ahinla vangset umtah in chuni chu goha jun ajuin lampi chu akimu thei tapon. Chuna chung chuna chun gari ho chu avel vel in akikho jeng uvin ahi. Amasang langa chun gari accident khat atoh phat chun Chris jong alhaidoh jel in koi kisukha ham tin gari sung chu aga ven ahi. Gari sunga chun numei khat aum den in ama huhdoh dingin aga ve lele in ahile, asung lang peh a aum chah khet jeh chun achangin ajou tapon ahi. Panpi ding hol a avale laitah chun anung langa gari khat in ahin khen kha kit tan ahile, ama jong chu hilai mun mama chun athi jeng tan ahi. Chris hitia gari accident a athi kit phat chun ajinu ngaitah chu lhaset tah in akap kit tan ahi. Annie chu akingaise lheh tan, kei ipi kavang in atalou dan ahi, jan hi dunga kachate ni dalha, tua kajipa ni dalha, kei vang hi bouvinte tin aloi ho koma chun akilhaset tan ahi. Majouse kei themmo ahi, kei jeh ahi tin ama le ama themmo kichan tan ahi. Kachate ni jong chu chuni school a che ni akile ni chun gari in gala leng, van a chu accident a chu jaolou ding, hing lhon ding ahi. Chule kajipa jong chu painting chu la dingin sol khoh tan hile accident a thilou ding ahi, kei jeh ahi tin themmo kichan lainat tah in akap tan ahi. Ahinla chupet tah chun Chris chun Annie neh ho chu aga thampeh in, kei lai kaum ham, iba kah ham, kap hih tang tia aga jo lungdam got le, hiti tham vang chu numeinu chu atham kha thei tapon, numeinu jong hepha tapon, ahile ama lungdong lheh tan ahi. Insunga chun aga vah le neh le pasal khat hin akilhonpi jingin, lampi ho ahil jingin, hitichun painting, ajinu thil drawing paint bol ho chu aga seipeh le in ahi. Hiche pasal amu le pa chu amin Albert akitin ahi. Chris jinu Annie in jong a diary a achate lungset dan le ajipa lungset dan ho chu diary a aga jih lut pet tah hin, Chris in jong asim in ahile lainat behseh in kei lai kaum ham em tin akhut aga tham gu kit in ahile, atham thei tapoi. Adan chu thilha Mithi lhai phat na chu Chris in ajinu chu atohkhah theilou dan ahitai. Numeinu chu akap in apeng jeng tan a, akiset in akap in ahivangin pasalpa chun alona jeh ahechom pon ahi. Nikhat Ann hi Chris lhan a agachen, alhan song chu agakhui theng in ahile, alunghel behseh in, ajipa ngai behseh in akap den kit tan ahi. Ahinla hiche kisan a chun anung lang a hin ajipa chu tou ahin, amu theilou ahi, thilha a chu. Ann in aji achate lhan song amu pou le ama themmo dan in kigel in akap den jeng kit tan ahi. Hinla anung lang a ajipa chun amun alung alainat lheh in, ajinu hita kigel set chu, hinla imacha abol thei pon ahi. Hiti chun Ann chu laimun a kon chun adalha tan ahi. Chris jong chu khangmang tabang in ahung thouvin ahile, aumna mun chu pahcha leilah, kalal dimset umna mun nomtah khat chu ana hitan ahi. Agal a chun, jou langa athi jouva akimupi pa Albert chun ahin kouvin, langa hung o, thu khat naseipeh inge ahin tin ahi. Chris in jong ajet avei ho chu aga ven ahile, nom asa lheh jeng in ahi. Thil ho chu painting kibol thu, lim kijih thu toh kilouvin ahi. Agel gel in ahile, ajinun painting abol a, hilai mun hi anom a nom hitan, ajih khom a, hilai chen ding hitia, abol ho chu ageldoh in ahile, ajinu thil jih ho chu ahin geldoh tai. Chule Albert kitipa chu hiche lai mun a chu mihil le instructor la pang dan ahitai. Chris jong chu hitia chu ahil le ahin, aga lang chu aga ven ahi, in kisa khat amun. Hichu ajinun ajih tabang in chu ahi kit tan ahile, ajinun aseina mun hi bou hilai mun hi vangam a draw chu ahi tin asei tan ahi. Chuphat chun, Albert in jong adonbut in hilai mun hi ilunggel gel lhunna mun ahin, mun nomtah ahi tin aseipeh tan ahi. Adan chu hiche ajinu in Annie in leiset a um laiya alunggel a ana jih vangam tabang a nikhat nile ajicha uva lai mun a umkhomna ding mun ajih chu atahtah ahi, um dan ahi. Chris jong hilai mun a chu um lhung dan ahitai. Thingphung chu aven Chris in, hichu kajinun adraw bou hila tin asei in ahile Albert jong adih e tin ahi. Ahinla phat chomkhat jouvin hiche thingphung hoitah chu ahung gop cheh cheh in, avom cheh cheh tan ahi. Chuphat chun ipi ti ham tin adong in ahile, leiset a ajinu chun tu pettah ahi, hiche painting abol chu adeilou phat na asuhmang got na asuhvom ahitai. Chea chu atahtah na jong hilai mun a hitai na experience ahi. Soulmate nei hon ni ahi, hitai thil abol jouse chu atah a soh chet chet ahi tin aseipeh tan ahi. Mun khat chu ahung vah phei kit lhon tan ahile, Chris in jong aneo laiya achapan adei kei kichepna toys chu ahin mu tan ahi. Chuphat chun Albert koma chun kachapan lai um bou hila, hoilai um ham tin adong tan ahi. Albert in jong adonbut in, um chu mem nachapa, namu nom phat phat le namu ding ahi, lungkham hih in tin adalha tan ahi. Ajeh chu hilai mun chu mun nom, mun kidang, vangam ahi a chu ilunggel gelna chu kilhung chet chet ahin, nachanu namu nom, nachapa namu nom tin namu thotho ding ahi tin, tichun adalha tai. Chuphat chun Chris in jong amit aga sing in ahile, hung ha doh doh chun Asia numei hoitah khat hi amasang laitah in ahung kitung jang kei in ahi. Ama amu phat chun hoi asa lheh in, ihoi nadam dam nam tin akihoulim lhon in ahi. Chuphat chun hiche Asia numeinu jong chu hungin, nachate ni koma napui nge tin amit asinsah in, hitichun achate umna langa chun apui phei tai. Hitichun Chris toh hiche Asia numeinu chu ahung kihoulim lhon in, nui siusiu in ahung vah phei lhon in ahi. Nachanu namu nom am tin adong in ahile, Chris jong hinge kamu nom e tin asei in ahi. Chuphat chun hiche Asia numeinu chun thil khat navetsah nge tin lim khat avetsah in ahile, achanun ana dei kei aneo laiya lim ho chu ahitan ahile, achanu chu ahin geldoh tai. Chuphat chun Asia numeinu chun thusim khat ahin sei tan ahi. Kaneo laiyin kapa toh vanlenga katou lhon le, kapa chun air hostess nu chu avet nom kei in, Asia ho ahin ama chu. Chuphat chun kei hoi nasam tin kadong in ahile, kapan jong hinge, Asia numei ho hi agunchu uvin, anunnem uvin, amel ho jong ahoi in, ji dinga deium tah ahi ati a chu kei jong Asia numei lima kahung kisem a kahung ahi tin asei tan ahi. Chuphat chun Chris jong akigel gel in ahile, are hiche thu hi kachanu bou hinte tin, hiche Asia numeinu chu ave ve in ahile, achanu toh hung kilou tahbeh tan. Chuphat chun achanu ahi chu ahin geldoh phat chun ama hung kipah behseh in alhai jel in aga koi in, hichenu chu achanu ana hi dan ahitai. Chujou chun Chris chu langkhat langa hung kit tan ahile, Albert toh chun akimuto kit tan ahi. Albert chu lungthi deh in, lhathi deh in ana um in ahi. Chuphat chun Chris jong ipi nati ham tin aga dong in ahile, Albert in jong nanga dinga bad news khat kahin poh e tin asei tan ahi. Chris jong ipi thu tam tin aga dong in ahile, Albert in naloinu Annie chu abei tai, ama le ama kithat in poison adon in athi tai tin asei in ahi. Chuin Chris in ahile kijen jeng chula, vangam a hung ding kimuto hon ding ta chu mem tin asei in ahile, Arbaaz in ahipoi, ama chu ama le ama kithat suicide ahi jeh chun damun hell joh ajot ding ahi. Kimuto hon pon natin, nakikhen hon ding tai tin asei in ahi. Chuphat chun Chris ajinu toh kikhen pei ding chu agel in ahile adat thei tapon, ti chu hithei ponte, lungset tah in upai khat hin ngaiton, ama jong keiho jeh a kithat hiding ahin lunggel san val jeh a, kagou huhdoh angai e, chance khat neipen tin Arbaaz koma chun atao tan ahi. Hitia atao phat chun Arbaaz in jong ahile last chance khat aume, nagou huhdoh na dingin damun a kona. Chule hilai lampi chu anom anom mo ahin, gol le dai twipi kinong jengin najo ding nam kahepoi. Chujong chu nachena dinga hi permission khat ilah angai e. Hiche ahan kom khat na hitin, asanga han tehse thim khat kom hin gache hon tan ahi. Hiche tehse pupa toh chun chekhom ding chun ahung phei tauvin ahi. Hitichun kong neocha chung khat na chun ahung kijot phei tauvin ahile, kot ahin hon hon u chun twipi gopi akitho jeng tan, alhoh karah go jeng tauvin ahi. Chusese chu hilouvin hiche twi chunga chun akilet peh tau chun akom avel a chun mithi ho lha panpina huhdoh na ngaicha peng ho chu adim jeng tauvin, akong u chu alui lut dih dih jeng tauvin ahi. Ahinle phat chomkhat louvin hiche loi a kon chun nana in twipi panglang chu ahung sohdoh nana uvin ahi. Hiche lai mun chu mi peng mi kap adimset in mei jong akong lah lah jengin ahi. Chris in jong tehse pupa koma chun hilai mun hi ipi kiti em tin adongin ahile, hiche tehse pupa jong Chris koma chun hilai mun hi damun kot akiti e tin asei tan ahi. Ahinle chupet tah chun Chris chun Arbaaz chu aga ven ahile achapa mel in ahin mu tan ahi. Adan chu Chris chapa hin leiset a adam lai uva apan availhahna, lekha simsim in lang nahung let tengle mi lamhil le mi lamhil a napan ding ahi tia ana seipeh ho chu ajui pei a, athi nung kisan a hi apa hi anu gahuhdohna dinga vangam a pat damun lampi chan geiya hung hil chu ageldoh tan ahile, achapan alungset dan chu agel in ahile akingai behseh in akikoi kit lhon tan, akap kit lhon tan ahi. Adan chu Arbaaz chun apa koma chu amin naseipeh leu hin, apan amin ahin kou phat na chu kapan ahetai tia hi, lainat tah hi, kipah tah hi akoi jeng dan ahitai. Chule hiche tehse pupa chu koima dang hilouvin, leiset a doctor nahil le a napangpa, teacher pa Albert mama chu ana hi kit tan ahi. Ama mi puihui dan chu avet le angaisang val a, achapa chu Albert mama ana sah dan ahi. Hitia kihetto chai chai a chun tehse pupa chun, nachapa Albert hilai dalhah ngai tai, nang bouseh in, najinu chu damun a kona huhdoh na thei chance nei e, nang bou nache ding, kin nanung kahin jui ding ahi tin. Hiti chun achapa chu lai mun a chu dalha lhon tan, akivailhah uvin, ajinu huhdoh ding chun damun sunga chun agalut tan ahi. Damun sunga alut u chun tolhang a chun mi lu le mai hi lentah tamtah ahin vet chu amu tan ahi. Chulah chu aven, ajinu mai chu amu khat dem tin ahol lele vangin amu chom pon ahi. Chris chun mi lu ho chu kichon khante tah dingchang tah a kikah a va lele pet tah hin amun jot lai khat in kilho khat in aleng lha jel tan ahile, in sehdoh khat in agaleng lha tai. Alunggel a chun ajinu anglum a achuh pet tah chu ageldoh in ahi. Ahinla phat chomkhat louvin hiche in sehdoh a kon chun ahung khangdoh tan ahile, athim hen hon jing in lai mun chu. Ahivangin athil umdan chu aven ahile ajinu in ajihna mun khat mama toh akilou kit tan ahi. Chupet tah chun tehse pupa chu ahungin Chris ahung no kit tan ahi. Kinoi in minute 3 bou najinu damun a kona vangam a nahin puidoh na thei chance nei e. Nakino lou le nang jong hilai mun a hi naum den ding. Damun a hi atonsot na naum den hon ding tai tin aseipeh tai. Chris jong akigel gel in hiche minute 3 kah chu kajol lhah jou mong mong ding hinam atin lungkham tan ahi. Ipi le hin ve nange tin insung lang chu agalut got tan ahi. Chris in jong kot sehdoh dung chu aga hong tan ahile asunga chun ajinu chu ana um tan ahi. Ama jong ajinu chun ahet nalai dem tin aga kouvin ahile, ajinu chun ahepha tapon koi nahim tin ahin dong tan ahi. Chris in jong ahetna theina chan dingin, kei ngei ngei neihai hitam, najipa Chris chu kei chu mem, ita neihai ham tin aga het theina dingin aga sei in ahile, numeinu chun ahepon, tum kaun ho, ati kit in ahi. Chuphat chun Chris jong, are tum kaun pao janta hai, tin adong in ahile, numeinu jong, ha, janta hai, janta hai, ati kit in ahi. Chupet tah chun tehse pupa chun, Chris hiti chun phat mansa hih in, kino hon in, tin ano kit tai. Ajinu vangam a hung dinga ajoldoh but ahilou phat chun Chris chu alainat behseh in ajinu toh tonsot a kikhen ding chu agel in ahile, agel thei tapon ahi. Chuphat chun tehse pu koma chun, He pu, kei hung um den tange, kajinu hi kalungset val in, thina thei ding hihen lang tonsot na manna ding hite jongle kajinu toh hin lai mun a um den hon tange, kajoldoh jou tapoi, tin akap tan ahi. Hiche nang nakile tan, kachate nang chu kahin ngai in, kahin miss lheh e. Hijongle nanu toh lai kahum le non dei tai tin thuthot in aneipen tin akap in availhah tan ahi. Chuin Chris chu akinungle in ajinu koma chun agachen, agathah seipeh kit tan ahi. Ajinu koma chun, kei ngeingei nahi mongmong hitam, ina kingai hon a leiset a kilungset hon chi, i wedding ring hon nung la um nalai em tin aga vetsah in ahi. Hitia asei laitah chun numeinun chun agel gel in ahile, ahin geldoh ding chet tan. Hitia ahin geldoh got laitah chun pasalpa lung chu amang cheh cheh in amang kigo kit tan ahi. Numeinun ahin geldoh tan ahile, ajipa chu Chris chu ahitai ti chu ahin geldoh phat chun akap in apeng tan hinla. Chupet tah chun pasalpa chu alunggel a chun amang tan ahi. Chris ahung khahdoh le, pahcha lei lah, garden lah chun ahi kit tan ahi. Adan chu vangam lang chu hung lhung kit dan ahitai. Ajin akom chu aga ven ahile, ajinu chu um am tin ahol lele in ahile, amu tapon ahi. Chuphat chun ama lainat tah in, o, damun a chesa tah gile mu kit theilou dan ahitai o tin akap tan ahi. Ahile chupet tah chun anung langa chun ajinu chu ahung vah jel in anunga ahung ding tan ahile, ama chu amu chun akipah val behseh in, ajinu damun a kona akaidoh jeh chun, tichun akikoi hon in kilungset tah in ajinu jong chun Chris mitlhi chu ahin theh theng peh in ahi. Chupet tah chun achate jong chu ahung in ahile, kipah tah in insung mi kikim chun vangam a chun pahcha lei lah a chun akikoi tauvin ahi. Chuphat chun Chris chun Annie koma chun kitepna khat asei in, kei ngeingei kilungset hon dan hi akit gam a hinkho thah inei kit hon ti jongle kingai kit hite tin asei in ahi. Ama jong anom in hitia kitepna hon banban chun phat chomkhat uvin chapang numei khat in ahung kimun. Twipi panga tou kit in, alangkhat langa pasal chapang khat akimun, adan chu amani mama chu hi dan ahitai. Hichun kimuto to chun akingailu pei kit hon, akilungset pei kit hon in ahile, amani chu ahi chun thusim chu kithah pat kit ding um in. Tichun thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Hello, loite ho, tuna thusim isei nau chu chen chu hin tin, achaina gei a nahin vet jeh in nachunga seijou lou kipa thu akiphong in ahi. Abana kimuto kit kah diuvin nadamsel tan, mangpha.